yetip biz artınan jürüp armanın ağıldan şığıp ketip biz arayın tügüp aspanım aralasam day jir jerde atozgan awıldastarım sağınıp jürmün senderdi arayın tügüp aspanım aralasam day jir jerde atozgan awıldastarım sağınıp jürmün senderdi. Ал әжелер, өздеріңіз жақсы білесіздер, біздің ата-бабаларымыз төрт түлік малдың жүнінен өздерінің тұрмыстарына қажетті заттарды өздері жасап алатын болған. Соның бірі мынау қойдың жүнінен жасалатын төсеніш болатын текемет, немесе басқаша киіз басу деп атаймыз. Осы киіз басудың қыр-сырын барлығымыз біліп, жастарға, немерелерімізге, жас буынға үйрете жүрейік. Мынау қойдың бірінші жүнді қойдан қырқып алатын өздеріңіз жақсы білесіздер. Ол қойдың жүні екіге бөлінеді. Күзгі және көктемгі. Көктемгісі күзем жүн деп аталады дағыны, ал несі көктемгісі өл жүн деп, күзгісі күзем жүн деп аталады. Соның жаңағы күзде қырқатын жүні мынау киіз басуға өте ыңғайлы, оңтайлы, тиімді болады. Ол жүнді қырқып алғаннан кейін оны жуып, тазалап, сосын барып, оны реттеп, біреуін ана талдырмасына, біразын оның түріне деп жүндерді реттеп алады. Сосын анау түріне бөлінген жүнді мына өздеріңіздің алдарыңыздағы сияқты түрлі түсті жүн бояуға бояп, яғни қызылға, сарыға, көкке, қажет болса қараға да бояйтын жағдай болады. Шымқай қара болу үшін ақ жүнді ағына пайдаланамыз. Осылай түрін таңдап аламыз. Ал енді ана талдырмасына деген жүнді, оны жаңағы, егер жүніміз өсіңкі ұзын болатын болса, оны қырқытпен қырқып, сосын оны сабаумен сабап, араластырып аламыз. Жүн сабаудағы мақсатымыз, қысқы жүнменен жазғы жүнді жуып тазалап болғаннан кейін, тағы да жаңағы тазалық ретінде, әрі сол екі қысқы жүн менен жазғы жүннің араласу ретінде сабаймыз. Бұл мақсатымыз сол талдырмаға дайындаймыз мына жүнді. Тағы бір мақсаты бұл қолдан түткеннен үнемдірек болады. Уақытты оздырмай ортаға алып осылай сабағаннан кейін тез-тез бітіп жұмысымыз ертерек алға басу үшін осылай сабауды пайдаланамыз. Бірінші қос қолдап араластырып сабаймыз. Осылай екі адам бірдей сабайды қос қолдап. Одан кейін бір қолменен көп істейміз. Мінекей, өздеріңізге байқап отырған шығарсыз. Енді таптаймыз. Енді шет-шетін жию үшін таптап сабаймыз. Таптап аламыз да. Жоқ болды дегенде оны жинап аламыз. Осындай сабау түрлері болды. Сабап болғаннан кейін оны жаңағы шиға салып, шабақтап талдырмасын істеп аламыз астына. Осы өзіміздің осы уаққа дейін үйренген, қолымыздан келетін барлық осындай өнерлеріңізді кейін ұрпаққа үйрете жүрейік. Иә. Қыздарымызға, немерелерімізге үйрете жүрейік. Иә. Дұрыс айтасыз. Иә, кілем де тоқса болады. Кілем де тоқ, кілем деген қандай әдемі бұйым. Ал енді бір ән бастап жіберейік, әжелер. Ау, бастасақ бастайық. Қазығұрттан айтамыз ба? Қазығұрттан айтайық. Қазығұрттың басында кеме қалған айқой, сол кемені жағалай, ел жайлаған көгайым ай. Ата бабам мал ұстап, егін салған айқой, салт дәстүрім қазақтың жалғастырған өгәйім ай.
Қазғұрт біздің еліміз, шауқып өскен жеріміз, құшақ жайып қарсы алар. Қазғұртқа келіңіз ай. Қазғұрт біздің еліміз, шауқып өскен жеріміз, құшақ жайып қарсы алар. Қазғұртқа келіңіз ай. Şar tarapka jayılıp, tanqın qalğan ayxoy. Ağındar men batırlar, bizden şıqqan ügeyim ay. El qorğaytın yerlerim, aman bolsın ayxoy. Qazıqırtın tızgınım. Mıktı sağan ugayım ay. Qazğurt bizdiñ elimiz, şawqıp ösken jerimiz, quşaq jayıp qarsı alar. Qazğurtqa keliñiz ay. Qazğurt bizdiñ elimiz, şawqıp ösken jerimiz, quşaq jayıp qarsı alar. Qazğurtqa keliñiz ay. Zavqiya elimiz, tosıp öngen yerimiz, öner bilim ordası ay, qızıl qiyağa keliniz ay. Oğumuzu da ayıp koyayık. Al, mana tekemettiñ türin salıp otur, bir ändetip otırayık. Barады ауылым көшіп. Oyudu salu sebebimiz kiyizimizin rengi aydemi boluu üçin osılay ertede äjelerimiz apalarımız oyu salgan. Mınan kiyizdin üstündegi oyu bizde mına salınğan koşkar müyüz dep aytamız. Bul oyulardın bärlığı bir-birine aydemi körünü üçin oğan biz şüykelep türlü jiptep jip sıyakta kılıp şüyke jasap alıp su жүргізіп аламыз байда. Судың үстіне одан кейін жағы түрлі реңі айдем болу үшін қызыл, сары, ақ, қара жүндерден ойу саламыз. Ойуды да ата-бабаларымыз, әжелеріміз уақытында табиғатпен байланыстыра отырып, қаз мойын, қошқар мүйіз деп ойуларға да өздері ат қойған. Мінекей біздің қазіргі киизимиздин шетине жүргүзген оюларыбыз каз мойын деп аталады. Мына табакша деп айтылады. Бул табакшанын ортосуна биз кошкар мүйүзүн салдык. Уақытында әжелеримиз осылай оюлардын да жаштарга түшүнүктүү болуу үчүн, сону калай салуу үчүн оюлдун өзүнө де ат койгон. Және қолтықша деп, мынау табақшаның шетінде қалған орынның өзін қолтықша деп атаған. Оның бәрі бір-бірменен бөлініп тұру үшін, түрі әйдемі көрді үшін, оның арасына ақ пен қарадан балдақ салдан. Балдақ деп айтамыз.
Akben karadarsalan kara. Bun görünüp duruu üçin şüngelip suu jürgüzgenbiz aktan karadan. Mineki osulay biz Ya mana kekemetimizde osulay saboy olar jaqsı çıktı. Anga anı çıktı ya. Айдемы болып, енді осыны жаңасын неше түрлі рең беріп, қыз жасауын жасаған осылай. Енді осыны жақсылап басып алайық, иә? Иә. Киіздің түрін мінекі әдемілеп салып алдық. Енді қазір құда қаласа, мынау киізімізге бетіне суды сеуіп әдемілеп орайық. Алла мынау киізіміздің барарын берсін. Киізіміз құда қаласа пып-пысық болып, тастай болып шығатын болсын. Ал айналайын суды. Суды себе ғой. Суды барлық жеріне ыстық су тегіз тиетіндегі, бана шеттеріне тимей қалмасын. Тегіз тигізіп су құй. Түгел. Ал орыңды. Жоқ. Бері өт. Жақсылап құй, тегістеп құй. Болды. Ал енді су тиген жерді сіздер әдемілеп орай беріңіздер. Басы шығып кетпесін, пысық орыңдар. Орай бер. Өтуге болмайды. Сәл-сәл қозғап тұрыңдар. Анау біреуінің ас үстіндегі су бір-біріне ауысын. Сәл жирек қымай қойыңыздар. Ананы әкелдер. Ананы ауыз кеппесіңіздер. Байлаңыздар. Ой, бәрекелде. Астынан. Тып астақ. Екі жағын бірден астындар. Мен міне анасы. Біз бітті сізге бәлкелемей қылды. Кімдікі болса білек соныкі. Мынау жұптар тұсынан байқап қалды. Кәні бір жастық шақтарыңды есіне түсіріп бір енді. Кейінді байладыңдар енді. Ал кетті. Ой, бәрекелде. Енді құда қаласа сіздердің осы өнерлеріңізді. На жастар үйреніп, өздері қолданып жатса, өте керемет тірлік болар еді. Жерге құйылмай ақ тура үстіне құйылсын айналайын. Жаннан. Шелектен құйын. Былай ма? Иә. Дегенде шелектен әкеп қойған мен септігім. Сәл-сәл қозғай бер, сәл-сәл. Ал, ары берін қозғаңыздар енді. Ал өлеңдерін бастаңдар.
dedim ay ay. Al енді біраз ар бер домалаттық қой. Енді тоқтат аяқтағаны жүп-жүп бол бір екі жүп болып саптасыңдар шканы көрек. Саптасыңдар. Ал жақсы саптасыңдар. Ой жарайсың, Күләйша бас. Сыр берме, сыр берме. Ал көрсіңдер, көріп отсыңдар. Ал екінші жұп, екінші жұп. Екінші жұп. Ары қарай. Ой жарайсың. Ай, әлде біраз күштерің бар екен. Ал енді қой. Әй, мен үстіне шығып біраз сен. Ай, бәрекелді. Ал енді әжелер енді. Біраз демалыңыздар. Әнедегі анау мен қайындарым мен балаларым шақырайын. Әй, қайындарым, балаларым неге көмектесіп бермейді енді әжелер? Ал, ары бері қозғаңдар енді. Ой, бұларды күш деген жатыр ғой енді. Ал, балалар, аяқтарыңды бірдей салыңдар, бірдей. Сонда салмақ жақсы түседі. Бір десең, бір, екі. Бір, екі, бір, екі, бір, екі, бір, екі, бір, екі. Ой, керемет, керемет, керемет. Жақсы салмақ, жақсы салмақ тұрады. Енді бұлай қарай. Ой, бәрекелде, әнкей. Бұл жігіттердің күші бар ғой, бұлардың салмағы жақсы. Ой, бәрекелде. Ой, бәрекелде, бәрекелде. Ой, рахмет. Ой, көсегелерің көгерсін, көп жасаңдар, айналайындар. Бәрекелде. Ал. Ой, әне, қарап жатып. Ой, бәрекелде. Бас. Ой, бәрекелде. Енді мынау құда қаласа. Құда қаласа кейзіміздің енді барарын берсін, Алла. Ал, әже, мынау түрін салып, мына текеметті теуіп, енді ашқалы жатырмыз. Енді осы, мынау істеп атқан өздерінің жастарына қарамай, жастарға үлгі болайық деп істеп жатқан әжелерге өзіңіз батаңызды берсеңіз. Мейлі айналайын келіндер, мынау киіздерің барарын берсін. Жақсы шығып, осында бейнеттерің бәрі жанып, мына балдарыма да рахмет, қаншадан қанша жұмсап, жаңағы не теуіп атыр. Мына осы отырған барлықтарыңа қуаныш, бақыт тілеймін. Күніге, күннен күнге киізге шақырып, қолдарың өмірі жаңағы бала шағадан киізден босамай жүріп, бақытты болып, осы киіздерің өңші жақсылыққа тойға бұйыра білсін. Амин. Ой, апа, рахмет. Ал енді мынау, бұлай етейік, мынаны. Ал енді мынау теуіп алдық қой енді. Мынаны әдемелеп ашып, шименен соқ-соқ қылып ашыңыздар енді. Ана бірінші шимен соқ-соқ қылыңдар. Иә, шименен соқ-соқ қылып алыңдар бірінші. Иә. Абайлап, абайлап. Иә, ашып атқан кезде ана түрін шиіліп кетпесін. Оған да көңіл аударыңыздар. Иә, иә. Я бисмиллахир рахманир рахим деп бастаңдар. Барарын берсін, барарын. Ыстығында ашыңдар, ыстығында. Иә, иә. Суып қалмасын кейіз. Суып қалмасын, тез-тез арасын қатты ашпай. Жайлап, жайлап. Жақынды бұра беріңіздер. Иә, иә. Сәл орағасын қаттырақ соқ-соқ қылыңдар, келіндер. Сәл дауыс, өздеріңде дауыстарың шығарсаңдар, сәл-сәл. Соқ-соқты қаттырақ, қаттырақ. Соқ-соқты қаттырақ. Ама киіз түседі сонда. Дауысын шығар, қаттырақ. Ой, бәрекелде. Қаттырақ. Түстерде әдемі болыпты. Бәрекелде. Бастарыңа, бастарыңа е болыңдар е. Бір жаққа қыдырып кетіп қалмасын. Екі баста ұстап отырғандар жақсы ұстасын ай. Шиден ашпай тұрып, шиден қосып, не қыңдар, айландырыңдар. Шиден шығармасын әзір. Шиден шығармасын әзір. Шығармайды. Бірінші ана шиі аяқталғанын шименен айландырмайды. Қалғасын шығарамыз ба? Үм.
жоқ арбасын емес. Азыр осы шиден аяқталады ғой. Сол кезде айландырып мынан көтеріп ұру керек. Не? Шимен ұрады. Ернеуін бастырыңдар, бері әкел, ернеуін бастырыңдар. Шимен. Жоқ, арғы шимен ернеуін бастырыңдар. Кесін, кесін. Е. Былай ғой, е. Ана шиді орай бер, шиді ора. Е, ары бері қолғаңдар. Енді айландыр, көтеріп, көтеріп. Көтеріп тастаңдар. Е, көтеріп тастаңдар. Е. Ой, бәрекелді. Е, ана. Ой, бәрекелді. Тағы, ой, бәрекелді. Ал, енді. Енді шидан шығара. Енді шидан шығара беріңдер. Ал, бисмиллахиррахманиррахим. Ал, енді тоқтаңдар, енді мынаны шисе, ана шиді орамаңдар енді. Ши, ши қала берсін астыларына. Шиден ажыратып алыңыздар бірінші. Сосын ажыратып алайық. Ал, естеріңізден шықпапты жас кездеріңіздегі. Қарашалап ендешей, қарашалап кисең иен жарасар алашаға дедім аяу. Күнде мұндай кезіміз, келе бермес айтып өлін қалайық тамашалап дедім аяй. Кекеметтің түрінде алмағаштың гүлінде ай. Өтіп өмірім бара жатыр, ешбір жанға білінбей ай. Жантақ деген шөп екен ай, тіккенегі көп екен ай. Бірге тумақ болса дағай, бірге жүрмек жоқ екен ай. Енді былай етесіздер енді. Енді сәл шиді, енді кекеметті сәл көтеріңіздер. Шиді былай қойып, шиді былай қойыңдар. Соқ-соқ қыласыздар. Міне былай. Ал енді отырасыздар да соқ-соқ қыла бересіздер. Ал екі жақтан. Иә. Жай, итер, итер, итер. Күләйші алдыңа тар. Алдыңа итер, иә. Ал енді. Енді білектеңдер енді. Ал, мә, Мирашқан жас келесі келдеген кәне Мираш ортаға. Шеті, екі шетіне мықты адам отырсын ай, шетін тұға бермесін. Сен алдың болады. Бұл жаңын алды, білмеймін деген, е қалың ба. Бұл, бұл, давай. Аңырдан қама. Ол, соқ соқтыңдар енді. Ал. Оппа. Ал. Кенше, соқ соқ. Кім, ана, кездің бір шетін ұстап отыр бастағын. Ауып кетеді азып. Давай. Ардақ, ана Гүлжан киіздің бір шетін бір қолынан бүйтіп отырсын. Естеріңнен шығайын деп қапты ғой, ал. Бәрін білектей бермейсің ғой, соқ-соқ қыласың ғой. Соқ-соқ. Ол өлке біздің ауыл жайлаған жерай. Желеге асау құлын байлаған жерай. Көзіме от жалындай көрен едай. Тебісіп құлынтайдай ойнаған жерай. Ей, ақау сабаз, ұшырды миясынан балып паңғазай. Ей, ақау сабаз, ұшырды миясынан балап паңғазай. Соғылмай жатыр ғой, арасы соғылмай жатыр. Бұл өлке біздің ауыл күзі деген жерай. Қара көз бойын сылап төзеген жерай. Тегістеп енді ұзындайық. Жақсы. Қазір ұзындаймыз, сосын тағы да бір-екі соқ-соқ қыламыз, сонымен болады. Тегістеп бәрін қырға сал. Ой, әжелер бәрекелді.
Na kadirge deyingi kiyizleriniz ar beri qıysaymay, gülderi qıysaymay, ademi çıkıp atır. Endi kadir bir uzundap, odan keyin soq soqsaq, somen kiyizleriniz dayın bolat. Ya özimizde şaşap. Qoyunuz şaşamağız, şaşamağız. Al kaq. Al kağamız. Kek. Al kağamız. Ернеуін бірдей ұстап қағыңыздар. Барлығын әдемілеп қолға біріктіріп, ал, кеттік. Бір. Үш. Ой, бәрекелді. Болды, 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 болды. Болды, болды. Ой, бәрекелді. Қоям істеді. Болды, енді. Ал, енді қоямыз да, тағы да бірек соқ-соқ қылып тұндайды. Болды, болды, шынды, шынды. Мынаны орайсыздар енді теріс қарап, мына ішіне қаратып, мына. Я. Астын тастайсыздар ары қарай. Орап-орап барып, астын уақытын жіберіңіздер. Уақытыңда бір, екі, үш. Әй, Мираш, Мираш! Астын ап қасай, астын ап қасай. Ойбай, мыналар киіз басып көрмеген ғой, я? Мынау қалады астында, да? Қалады. Мынаны тастайсың, мынаны тастайсың, мына, әні. Әні, сүйтіп ұстай бересің. Мынаны босат, мынаны босат, мына. Босат, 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 босат. Әне, әне. Ал, білектеп келесіздер, білектеп. Бірдей тұрып, бірдей жатыңыздар. Бірдей, бірдей. Ал, бірдей. Ой, бәрекелде. Ернеуін бұлай ес неткен. Я. Ана білегіңді де сал, бергі. Ол, шықпайды, қазір шықпайды енді бұл. Ал, енді бауырларыңызға алып алып білектеңіздер. Бауырға алып алып білектеңіздер. Бауырға алып алып. Бірдей, бірдей. Бірдей, бір. Бірдей, бірдей. Я. Мираш қап кетті. Ау, қап кетті. Баяғыда тартысу жеді ғой ары бері. Болды, болды. Болды, болды, болды. Ал, енді шетін тартыстаныңыздар. Шетін тағы ұстайыңыздар, шетін. Енді ішке орайсыздар енді. Орап-орап, тоқта. Орап-орап келіп, тоқта. Орап-орап келіп, нерге түсірсеніздер, мына өзі асып түседі. Ал, бітесіздер, енді ананы бер тастайсыздар. Бер тастаңыздар. Әні. Ал, білек деңіздер. Ал, әжелер, мынау істеріңіз мінекей ілгері болсын деп әр уақытта тілек айтамыз. Бүгінгі текеметімізді сонау жүнін түтіп дайындағанымызға бірталай уақыт болды. Сонымен бүгін енді түрін салып бітіріп, мінекей оны суын құйып, теуіп, міне соқ-соғын жасап, барлығын болдыңыздар. Міне өздеріңіздің ойларыңыздағыдай өте бір жақсы киіз болып шықты. Барлықтарыңыздың еңбектеріңізге рахмет. Әр уақытта еңбектеріңіз жана берсін. Шаршамаңыздар. Енді барлықтарыңыз зейнеткерлікке шықсаңыздар да, үйде құрып отырып қалмай, осы өзіміздің білгенімізді, көңілімізге түйгенімізді өзімізден кейінгі жастарға үйретейік. Кейінгі жастар осыны білсін, пайдалансын деп,
осындай тірлік істеп атырмыз. Сіздерге көп-көп рахмет. Осы істеріңізге әр уақытта Алла берекесін берсін. Шаршамаңыздар. Шауып-шапқылап осындай жақсы игі істердің басында жүре беріңіздер. Айтқаның кесін, айтқаның кесін. Ал енді арамыздағы ең үлкен 80-нің сеңгіріне келген оңласын әжемізге осы барлық істеріміздің қорытындысы ретінде бір сөз беріп бата сұрасақ. Ал әже өзіміз. Мейлі айналайын, мынау сендердің бейнеттерің жана берсін, бақытты бола беріңдер. Жаңағы еш нәрсені білмеймін демеңдер. Барлығын біліп, үйреніп, өзіңнен кейінгі жастарға да үйретіп, мына істерің оңынан болып, Құда қаласа, бұдан да жоғары әже бол, менің жасыма жетіп айналайын. Мен құсап жаңа 80 жасқа келіп, батагөй болып, бақытты болып, немере шөберелерінің бәрін қызығын көріп, қандай жақсы тілек тілесеңдер, сол тілектеріңе жетіп, бақытты болыңдар, әумин. Әумин, айтқаныңыз келсін. Ал енді осы істің басы қасында жүрген барлық азаматтарға көп-көп рахмет айтамыз. Рахмет, айналайын, балдарға да. Я. Өлең айтқан әжелерге рахмет. Барлықтарың бақытты болыңдар, айналайындар.